Bekkunore ju. Bej deri no olo, ei bojoror 2011 sal April major 17 tarigot aro ekkan oma ghotona gudilo. Se ghotonat 95an ghor puri pelei don bek bage mar mar ama Jummo jador. Musulman Bangaluni garittun lami lami Jummo jadore majjon. Chitagangottun Harasurit janne podot, Maniksuri hure Guimara hon, se hure ekkan nuo refugee para, Jalia para. Siyot bojoman ekkan ghotona gudinei ei subiun tulo oyon. Bej deri no olo je goto bojorot, gelle bojorot, Harasurit, Bagehadot, ar se agedi Malsurit, ar se agedi Longgudu, Logang, Pansuri, Diginala, Babusora, Boalhali, aro onnanno jagat Musulmanune amare ek bojoro santi nei guri maron, je sorkarbo edo sat. Etar hi duj elo ete? Ek jagattun aro ek jagat jatte manuchchore tara garittun lami lumai majjon. Ta attan do ar ferot no hebo. Tar hi duj elo, te hono se adamot no tai. Accha, tar poredi hiyongor dhormor hi duj? Tara ekkini manuchchunore mari murai hiyongoreyo marodon, siyen otto hi? Siyen otto tarar, ami je ama nijo jagat tarare jaga diyei. Tara refugee icchon. Ekkini ama jagat amare marodon. Ama dhormo gorani, gorani bidire pocchono amar santi nei je muktiun. Amatte biret ekkan iye sinno, dejor sinno, jador sinno, dhormor sinno. Iyanore pocchono tara onney gotton. Manuchchunor poran bajibar nei. Dhormore pocchono eto iye gorana do mui gom soge no degong. Ama bijogot hono lega nei. Buddhist-une tara mojjid ami bangi diyoi, puri pele diyoi bilinei. Tara hitte amare ettoman onney guribak? Tar poreyo buro no jai, gabujje no jai, no lage tarar. Etar hi duj elo? Harasuri hulle manuj. Chitagangottun ejer. Siyottun tara garittun lami lumai tare marana. Ta sokko do ar ferot pebar aja agede. Gurunore pocchono maron, ei je Marma milebo, runi guri dege. Ar sehara. Guro no san, buro no san, maron. Ei je mile, Marma mile sobore marilak. Runi. Mo jinganit honodin no degong. Musulmanune ekko emanore, hugurore, sagolore ettoman guri marana. Hintu tara Jummo jado manuchchunore, Jummounore mari paron. Enik guri ei mili sobore jikkuri majjon. Onek ekkena sinno purilode je. Tar obosta hi obo? Guro manuj. Tattun hono bonnuk nei, tunnuk nei. Age sigon guri ekkan duri sol loi ekkan tenga budi mone hoi. Hi age? Ja pen sulumun agon tar. Ei sibere mari murai ei obostat. Bujo jatte do Musulmanune amare Jummo jattore emanottun bej hom soge san. Ami eman ne? Ama jagat amare mari jedak. Matte matte do amar ikkine gum jei no paribar okto oye, osanti oye. Musulmannoi ar Jummo jattoi bisso jar nei ar mone gorong. Bobissot judi ekkan pot thai, se pottan ekmatro obode hi ama Jummo dejchan, Jumland-an, iyen sara do amar bajibar, bobissot digibar, ama posani dangor obar se jaga no thebo. Ei dur olode mor hoda.